Сывлӑх сунатӑп, эфирта Чӑваш Ен, студире Елена Дмитриева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пултарулӑхне те, ӑс-хакӑлне те аталантараҫҫӗ. Шупашкарти ача сачӗсем ҫӗршыври чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Сӗнӳ канаш илме деклараци пама паян налук инспекцисенче уҫӑ алӑк кунӗ иртет. Тӗнчери премьерӑпа пуҫланать. Ташӑ ӳнерне кӑмӑллакансене ҫӗршывсем хушшинчи балет фестивальне йыхравлаҫҫӗ. Йывӑрлӑхсем пур пулин те лайӑххине шанаҫҫӗ. Республикӑри регбол ушкӑнӗ Раҫҫей кубокӗшӗн тупӑшма хатӗрленет. Каҫхи инкек икӗ ача пурнӑҫне татнӑ. Ку пӑтӑрмах Ҫӗнӗ Шупашкарта юнкун пулнӑ. Ҫулӑм тухни ҫинчен пушар хуралӗнче ӗҫлекенсене 19 сехет те 45 минутра пӗлтернӗ. Инкек Юханшыв бульварӗнчи тӑваттӑмӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗн пӗрремӗш хутӗнчи хваттерте пулнӑ. Ҫулӑм тӑватӑ ҫулти хӗрачан тата ҫулталӑк та сакӑр уйӑхри арҫын ачан пурнӑҫне татнӑ. Амӑшӗ пепкисене мӗншӗн пӗччен хӑварнине тата пушар сӑлтавне следовательсем тӗпчеҫҫӗ. Пушарта икӗ ачан пурнӑҫӗ татӑлнӑ пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗнчи следователӗсем уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ачасен 38 ҫулти амӑшне тытса чарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑна мӗнле явап тыттарассине татса памалла. Йӗрке хуралҫисем халӗ ҫулӑм мӗнрен тухнине тӗпчеҫҫӗ, хулари 18 ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен комиссин ӗҫ-хӗлне тӗрӗслеҫҫӗ. Шупашкарти ача сачӗсем Раҫҫейри чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Конкурсра виҫӗ учреждени палӑрнӑ. 19-мӗш, 205-мӗш тата 136-мӗш. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӳресем мӗнле суйланӑ, Вероника Павлова корреспондент тӗплӗнрех каласа кӑтартать. 19-мӗш ача садне иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче уҫнӑ. Малтан кунта пир-авӑр комбинатӗнче ӗҫлекенсен пепкисем ҫӳренӗ. Халӗ хулипех йышӑнаҫҫӗ. Пурнӑҫ таппинчен кунта юлмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ мелсем усӑ курса ачасен пултарулӑхне аталантараҫҫӗ, сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Учреждени пӗрре мар Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Халӗ черетлӗ ҫӗнтерӳ. Икҫӗр пиллӗкмӗш ача садне вара нумаях пулмасть хута янӑ. Шӑпӑрлансене аталантарма тӗрлӗ май туса панӑ. Пӗрисем хӑйсен ӑсталӑхне юрӑ-ташӑра туптаҫҫӗ, теприсем наука ӗҫне хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑсчахсем опыт лартаҫҫӗ, микроскоп пулӑшнипе ӳсен-тӑрана тишкереҫҫӗ. Ҫӗрулми, сухан тата фасоль ҫулталӑкӗпех ҫитӗнтереҫҫӗ. Ачасене кӑсӑклӑрах пултӑр тесе кантӑк ещӗксемпе усӑ курнӑ. Ҫапла майпа калчасен тымарӗсене те, ҫӗр нӳрӗклӗхне те тӗрӗслеме пулать. Ӳнер тӗнчине те хӑйне майлӑ явӑҫтараҫҫӗ. Татьяна Мостарова психолог каланӑ тӑрӑх, ачасене чӳрече ҫинче ӳкерме килӗшет. Ытларах кунта пӗр-пӗринпе хутшӑнни паха. Кашни педагог хӑйӗн ӗҫне юратса тӑвать. Эпӗ учитель логопед пулса ӗҫлетӗп. Чи малтанах ачасен калаҫӑвне аталантарасси енӗпе вӑй хуратпӑр. Акӑ паян, сӑмахран, эпир юмах кӑтартрӑмӑр. Юмах вылянӑ май ачасем ҫав сӑнара йышӑнаҫҫӗ, ҫав сӑнар пек калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ, сӑмахӗсене таса, тӗрӗс калама тӑрӑшаҫҫӗ, сасӑпа та выляҫҫӗ, е шӑппӑн, е хыттӑн. Унсӑр пуҫне ҫав сӑнар пек выляма тӑрӑшаҫҫӗ, аллипе, хусканусемпе кӑтартаҫҫӗ. Конкурсра хутшӑнма учрежденин кулленхи пурнӑҫӗ пирки видео ӳкермелле пулнӑ. Тӳресем ача сачӗн сайтне те тишкернӗ. Унта кирлӗ информаци пуррипе ҫуккине тӗрӗсленӗ. Ҫак самантсене шута илсе 205-мӗш ача садне чи лайӑххисен шутне кӗртнӗ. Хӑйсен ӗҫне ҫӳллӗ шайра хакланишӗн педагогсем хӗпӗртеҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта пукане театрӗ йӗркеленӗ. Вӑл питӗ вырӑнлӑ тесе шутлаҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ кӑҫал театр ҫулталӑкӗ, иккӗмӗшӗ ҫурла уйӑхӗнче Шупашкар 550 ҫул тултарать. Уява ачасем те хатӗрленеҫҫӗ. Эпир ача садикӗнче чӑваш культурине, чӑваш чӗлхине питӗ аталантаратпӑр. Тӗрлӗрен мероприятисем ирттеретпӗр, ташӑ кӗвӗсем юрлатпӑр. Хамӑр садикре талисман шутласа тупрӑмӑр. Чебрушка, Чебоксары, Шупашкар, Утка, утушка, Чебрушка тесе ят патӑмӑр ӗнтӗ. Уява кунта хастар хатӗрленеҫҫӗ. Тӗслӗхрен кунта тӗрлӗ паллӑ ҫынсемпе тӗлпулусем йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫак кунсенче ачасем патне чӑваш писателӗ Юхма Мишши ҫитӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмвалли Вероника Павлова, Семен Антонов. Паян Чӑваш Енре налук инспекцийӗсем уйрӑм йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенче уҫӑ алӑк кунӗ иртет. Акцие халӑха онлайн-сервиссемпе ӗҫлеме тупӑшсемшӗн вӑхӑтра деклараци пама хӑнӑхтарас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, уйрӑм ҫынсенчен документсене ҫак уйӑх вӗҫӗччен йышӑнаҫҫӗ. Инспекторсем ҫынсене декларацие тӗрӗс хатӗрлеме вӗрентеҫҫӗ. Кирлӗ пулсан ҫырса, пичетлесе параҫҫӗ. Вӗсене инспекци специалисчӗсем тӗрлӗ ыйтусене хуравлаҫҫӗ. Харпӑр хӑй пӳлӗмне уҫма интернетра пулӑшаҫҫӗ. Вӗсемпе усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Ҫакӑ уҫӑ алӑксен кунӗсем налук тӳлекенсене вырӑнлӑ тесе шутлатпӑр. Налук инспекцийӗ ҫулсерен ҫакнашкал акци ирттернине хӑнӑхса ҫитнӗ. Пӗлтӗр республикӑри уйрӑмсенче 4000 ытла деклараци йышӑннӑ. Уҫӑ алӑк кунне хальхинче ҫитӗнменнисене специалистсем ака уйӑхӗн 25-мӗш-26-мӗшӗсенче кӗтеҫҫӗ. Ун чухне те 2 кун налук инспекцийӗсем каҫхи 8 сехетченех ӗҫлӗҫ. Ырантан Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра тата Канаш районӗнче ачасене ҫулла кану лагерӗсене яма заявленисем йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ку ӗҫ 4 тапхӑрпа иртет. Тата тепӗр шӑматкун Шупашкарта вӗренекенсен ҫуллахи канӑвне йӗркелессипе ӗҫлеҫҫӗ. Икӗ эрнерен вара республикӑри мӗнпур хулапа районти ашшӗ-амӑшӗнчен заявленисем йышӑнма палӑртнӑ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшчен ҫакна ача вӗренекен шкулта ҫеҫ тума пулать. Ҫитес уйӑхра вара заявленисене социаллӑ хӳтӗлев уйрӑмӗсенче те йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енри лагерьсенче 3 эрне канмалли путевка вӑтамран 15 000 тенке кайса ларать. Ҫемьери тупӑша шута илсе ашшӗ-амӑшӗн унӑн 20%-нчен пуҫласа ҫур хакӗ таран тӳлемелле пулӗ. Республикӑра кӑҫал 18 ача-пӑча лагерӗ ӗҫлӗ. Унта канакансем валли 11 700 ытла путевка хатӗрленӗ. Вӗсене ачасен йышне шута илсе кашни муниципалитета уйӑрса панӑ. Ҫитес вырсарникун пӗтӗм тӗнчери сывлӑх кунӗ. Ӑна 1948 ҫулта ҫирӗплетнӗ. Унӑн тӗллевӗ сывлӑха сыхлас, чирсене хирӗҫ кӗрешес ыйтусене ытларах тимлӗх уйӑрма хистесси. Кашни ҫул тӗрлӗ тема палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал медицинӑри пулӑшу ӗҫӗсемпе мӗнпур ҫынна тивӗҫтересси. Ку вӑл патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Чӑваш Енре ҫавна май кашни районта хальхи йышши фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӗп хулари специалистсем ялсене тухса ҫӳреҫҫӗ, пациентсене йышӑнаҫҫӗ. Ҫак ӗҫре ятарлӑ лабораторисем те пулӑшаҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх кунне халалласа паян Шупашкарта тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Пысӑк суту-илӳ центрӗсенче кашни кӑмӑл тӑвакан юн пусӑмне ҫӳллӗшпе йывӑрӑшне тӗрӗслеттерме, тухтӑрсен сӗнӳ канашне илме пултарӗ. Чи кирли сывлӑх тесе калатпӑр, ҫапах та ӑна упрама тӑрӑшатпӑр-и? Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнатпӑр-и? Ҫак ыйтусемпе эпир тӗп хулари иртен ҫӳренсенчен кӑсӑклантӑмӑр. Кашни эрнере фитнес-аэробикӑна ҫӳреме тӑрӑшатӑп. Эрнере хутчен те пулин кайма тӑрӑшатӑп. Лайӑх кӑмӑлсем вара пире. Хамӑр мӗн шутланине пурнӑҫа ҫӑмӑллӑн кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Кунне питӗ нумай утатӑп. Мӑнуксем пеле те вӑл ҫам пек ҫӳреппӗр, кулятӑваппӑр, самокатпа чупаппӑр. Больницӑран, больницӑна вон. Укола, унтан, кунтан. Патшалӑх пулӑшать, конечно, но хамӑра хамӑр пулӑшас пать. Хамӑр пахчара туса илнӗ пахча ҫимӗҫсем, ҫӗрулми те, кишӗр купӑсти веҫех пирӗн сывлӑхшӑн паха пуль тетпӗр ӗнтӗ. Эпӗ кашни ҫул тинӗс хӗррине канма каятӑп. Сывлӑха сыхлас-тӑк-и, эрех сӑрапа ашкӑнмалла мар. Физкультурӑпа заниматься тумалла яланах. И ыр кӑмӑллӑ пулмалла, ҫынсемпе лайӑх калаҫмалла, сывлӑх сунмалла яланах. И мӗне пулас, ӗҫре тоже хӑвна чипер тытмалла. Ҫамрӑксене каласшӑн, ытлашши компьютерпа увлекаться тумалла мар. Как-нибудь ҫуран ҫӳремелле. Сада ҫӳреп, унта майӗпен ӗҫлеп. Нормальный ҫыншӑн обязательно организм валли нагрузка кирлӗ. Сывлӑх темине тӑсса Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫумӗнче ГТО нормисене пама хатӗрлекен студи ӗҫлет. «Будь в движении» ятлӑ проектпа килӗшӳллӗн унта 30 ҫултан кӗҫӗнрех ҫамрӑксем ҫӳреҫҫӗ. Студие пирӗн хулари мӗнпур аслӑ шкулта вӗренекенсем килме пултараҫҫӗ. Эпир пынӑ чухне, сӑмахран, медицина факультетӗнче пӗлӳ илекен Инди хӗрӗсем те пурччӗ. ГТО нормисем ҫинчен Индирен килнӗ хӗрсем хальччен илтмен те, анчах вӗсене кунта ҫӑмӑллӑх памаҫҫӗ, ыттисемпе танах ыйтаҫҫӗ. Программӑна пурнӑҫа кӗртме студири пиҫихӳ ҫителӗксӗр паллах. Кунсӑр пуҫне икӗ ҫухрӑм чупса, тӑршшӗне сиксе, туртӑнса тата спортӑн ытти нумай енӗпе хӑвӑртлӑхпа ҫаврӑнӑҫулӑх кӑтартмалла. Ҫавӑнпа, тен, ют ҫӗршыв пикисем ГТО нормисене памӗҫ те. Ушкӑнра вунпилӗк ҫирӗмшер ҫын. Яш-кӗрӗмӗн студие ҫӳренӗшӗн тӳлемелле мар. Вунулттӑрисенчен пуҫласа 30 ҫула ҫитиччен кирек ӑҫта вӗренекен студентсем те килме пултараҫҫӗ. Эпир Чӑваш патшалӑх университетӗнче хамӑрӑн сывлӑха питӗ хӳтӗлетпӗр. Ҫавӑнпа та эпир урӑххисене те ҫавӑн ҫинчен аса илтерсех тӑрасшӑн. Ҫавӑнпа эпир ҫак проекта ҫыртӑмӑр. Вара эпир ҫакӑнта вӗсене врачпа калаҫтаратпӑр. Вӗсем пирӗн мӗнле тӗрӗс апат ҫимеллине те пӗлеҫҫӗ. Вара вӗсем пирӗн пата килсе сывлӑх ҫулӗ ҫине пирӗнпе пӗрлех тӑраҫҫӗ. Ҫакӑнта питӗ пысӑк тата питӗ ӑшӑ атмосферӑра. Хӑнӑхтарусем йывӑр мар, анчах вӗсен усси пысӑк. Тест мелӗпе малтанхи тата кайранхи кӑтартусене танлаштараҫҫӗ те уйрӑмлӑхӗ куҫкӗрет. Студие ҫӳренисене ГТО нормисене тултарма ансатрах. Ку вӗренӳре те ҫӑмӑллӑх парать. Кунта халь тӑваттӑмӗш ушкӑн хатӗрленет ӗнтӗ. Проект чӳк уйӑхӗнче вӗҫленет. Студи ертӳҫисем малашне тепӗр программа ҫырасшӑн. Ҫавӑнпа спортпа туслӑ пулас текенсемшӗн алӑк яланах уҫӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Наталья Егорова, Владимир Синдеев. Ҫитес вырсарникун Шупашкарта вӑрмана упрар пӗтӗм ҫӗршыври экологи акцийӗ иртет. Тӗп хулара пилӗк вырӑнта макулатура пуҫтараҫҫӗ. Чи нумай хут пухнисене йӗркелӳҫӗсем парне парса хавхалантараҫҫӗ. Йышӑну пункчӗсем вунпӗртен пуҫласа вунҫичӗ сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем тӗп хулан тӗрлӗ кӗтесӗнче пулаҫҫӗ, ял хуҫалӑх академийӗнче, электромеханика колледжӗнче, Трактор тӑвакансен тата Салют культура керменӗсенче, студентсен хули чарӑнури тӗнче кӗлчечекӗ палӑк патӗнче. Кирек кам та унта усӑ курнӑ хутпа картон, кивӗ хаҫат-журнал илсе пыма пултарать. Пухнӑ макулатурӑна регионти оператор патне ӑсатаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче экологи акцийӗ ҫӗршывӗпех пулать. Кашни регионта ӑна мӗнле ирттерни ҫинчен «Сохраним лес» хэштегпа сӑнама пулать. Балет фестивалӗнче куракансене мӗнле программа кӗтет тата халӑх инструменчӗсен Эревет ансамблӗ ӑҫта кайма хатӗрленет? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Компания «Теплэко» – российский производитель энергоэффективных обогревателей на основе чистого кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» быстро нагревается, а затем работает долгое время, не потребляя электроэнергии, благодаря чему он потребляет всего 2,5-3 киловатта в сутки при использовании терморегулятора. КПД обогревателя 98%. Один обогреватель рассчитан на 8-9 квадратов при стандартной высоте потолков. Энергоэффективный обогреватель Теплэко не сушит воздух и не выжигает кислород. Он абсолютно пожаробезопасен. По словам производителей, срок эксплуатации обогревателя не ограничен. Его качество подтверждают европейские сертификаты соответствия, а также неоднократная победа в конкурсе «100 лучших товаров России», где Теплэко был признан лучшим промышленным товаром для населения. Сейчас компания Теплэко проводит акцию. Стоимость обогревателя всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу улица Гузовского, дом 14. Телефон 8 8352 28 53 06. Требуются отделочники в Москву. Вахта. Телефон 8 917 678 54 59. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Организация приглашает на работу в город Москву по профессиям: каменщик, сантехник-монтажник, сварщик-сантехник, монтажник систем вентиляции, вахта. Телефон 8 495 741 06 89. Чебоксары, вот это новости! Весенние куртки от 2500 рублей, ветровки от 2000, мужские и женские, размеры до 72-го. Где? На ярмарке верхней одежды «Ермак», проспект Максима Горького, 49. От Абхазии до Камчатки. Выставка-продажа фермерских деликатесов в Чебоксарах. Ароматные специи, аджика, ткемали, домашние мясные деликатесы, сыры Кубани и Адыгеи, краснодарский чай, сладости, вяленые сухофрукты. С 28 марта по 7 апреля. Торговый центр МТВ, 5 этаж. Требуются монолитчики в Нижний Новгород. Вахта. Телефон 8 917 678 54 59. Вкусный пост из Атлашева. Овощные котлеты, вареники, бифштексы, голубцы из натуральных ингредиентов. Кушайте на здоровье! Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Паян Шупашкарта ҫӗршывсем хушшинчи 23-мӗш балет фестивалӗ пуҫланать. Ку вӑл республикӑн культура пурнӑҫӗнчи чи паллӑ пулӑмсенчен пӗри. Йӗркелӳҫӗсем яланхи пекех пуян та кӑсӑк программа хатӗрленӗ. Ташӑ уявӗ «Атилла. Рождение легенды» премьерӑпа уҫӑлать. Ҫавӑн пекех куракансене пӗлтӗрхи Петипа гала программӑпа паллаштарӗҫ. Ӑна Мариус Петипа балетмейстер ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Сцена ҫине Питӗрти Михайловски театртан килнӗ паллӑ ташӑҫсем тухӗҫ. Ылтӑн премине тӑтӑшах тивӗҫекен Панфилов балечӗ те ҫӗнӗ спектакль илсе килет. Сцена ҫинче Лев Толстой хайлавӗ тӑрӑх лартнӑ темиҫе миниатюра кӑтартӗҫ. Мускаври Новый балет театрӗ «Опасные связи» постановкӑпа паллаштарӗ. Ҫавӑн пекех хӑнасен йышӗнче Мари Республикинчи оперӑпа балет театрӗ. Кӳршӗсем ака уйӑхӗн 11-мӗшӗнче «Эсмеральда» балет кӑтартӗҫ. Виктор Гюго романне пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Авторсем ӑна ҫӗнӗлле лартнӑ, декорацисемпе тата костюмсемпе пуянлатнӑ. Кӑҫал фестиваль ачасемшӗн те кӑсӑклӑ. Программӑра «Золушка» тата «Конек-горбунок» балетсем. Ку спектакльсем ыран тата ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пулӗҫ. Ташӑ уявӗ гала-концертпа вӗҫленет. Унта Германири, Бразилири, Кыргызстанри тата Раҫҫейри паллӑ артистсем хутшӑнӗҫ. Тӗп хулари ҫамрӑксемпе ача-пӑча пултарулӑхӗн керменӗнче халӑх инструменчӗсен Эревет ансамблӗн пӗтӗмлетӳ концерчӗ иртрӗ. Ӑна Сочире пулакан фестиваль умӗнхи хӑйне май тӗрӗслев теме те юрать. Ачасемпе вӗсен пултаруллӑ ертӳҫи унта ҫывӑх кунсенче тухса каймалла. Мӗн тери асамлӑ шӑпӑр сасси Сергей Федотов Эревет ертӳҫи концерта хӑй пӗччен пуҫларӗ. Ку ахальтен мар. Халӑх инструменчӗсемпе калакан ачасен ҫӗршывӗпе паллӑ ушкӑнӗ тӗнче тӑрӑх ҫаврӑннӑ. Кирек ӑҫта ҫитсен те чӑваш музыкин чи пӗлтерӗшлӗ хӑйне евӗрлӗхне кӑтартма тивнӗ. Вӑл вара асамлӑ шӑпӑр. 38 ҫул ҫӳреҫҫӗ шкул ачисем Эревете купӑс, балалайка, шӑпӑр сассисене янӑратмашкӑн хӑнӑхма. 38 ҫул вӗрентет вӗсене мӗн пуҫласа янӑ вӑхӑтранпа Сергей Федотов тата унпа пӗрле вӑй хуракансем. Эреветӗн тӗп тӗллевӗ профессиллӗ музыкҫӑ хатӗрлесси мар, ачасене мӗн пӗчӗкрен тӑван юрӑ-кӗвӗне юратма хӑнӑхтарасси. Кирлӗ чух купӑс тытса хӑйсем тавра тӑван юрра илемлӗн юрлаттарасси. Ҫавӑнпа та концертра оркестр янӑранисӗр пуҫне пӗччен тухса ӑсталӑха кӑтартакан сахал мар пулчӗ. Вӗсем тем тӗрлӗ конкурса та хутшӑнма хатӗр. Эревет концерчӗсене халӑх уйрӑмах йышлӑн пухӑнать. Питӗ илемлӗ иртеҫҫӗ вӗсем, костюмсем хӑйсем мӗне тӑраҫҫӗ. Чи пахи професси шайӗ. Пур енӗпе те ачасем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, инструментсене питӗ ӑста янратаҫҫӗ, сцена ҫинче хускални те куракана чӑннипех тӗлӗнтерет. Кунсӑр пуҫне эреветсем тусӗсемпе пуян. Хальхинче чаплӑ концертра «Галатея» ансамбль ятарласа хатӗрленӗ ҫӗнӗ ташӑсемпе тухрӗ. Тӗнчипе паллӑ «Сувар» ансамбль те хӑйӗн чи паллӑ ташшисене кӑтартрӗ, эреветсене хавхалантарса. Саламлакансем яланхи пекех йышлӑ. Тавах сире пирӗн ачасемпе ӗҫлесе ҫак таран илемлӗ парне туса панишӗн терӗ Эревет ачисен пӗр амӑшӗ. Сире пула пирӗн ачасем ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тумашкӑн ӗмӗтленеҫҫӗ, хатӗрленеҫҫӗ. Хальхинчи концертӑн тепӗр ҫӗнӗлӗх ҫинчен те аса илсе хӑвармалла. Ансамбльте купӑс калакансен, тӑмра янӑратакансен уйрӑм ушкӑнӗсем йӗркеленни ӑсталӑха ӳстерес тесе ҫӗнӗ мелпе ӗҫленине кӑтартать. Эреветре пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ чӑваш еткерне ҫамрӑксене явӑҫтарса малалла ҫӗнетме вӑй параҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче «Магия театра» ятпа фестиваль уҫӑлчӗ. Тӗп хулари чи лайӑх шкул театрӗсем хӑйсен ушкӑнӗсемпе паллаштарчӗҫ, сцена ҫине хӑйсем хатӗрлесе килнӗ спектакльсемпе тухрӗҫ. Фестиваль уҫӑлнӑ кун ачасем театр костюмӗсене мӗнле хатӗрленине курма, хӑйсен сассине тӗрӗслеме, юмахри сӑнарсемпе сӑн ӳкерӗнме пултарчӗҫ. Хула шайӗнчи ӗҫ-пуҫ иртиччен пӗр уйӑх маларах суйлав тапхӑрӗ пулнӑ. Тӳресем 15 пултарулӑх ушкӑнӗн ӗҫне хакланӑ. Вӗсенчен тӑххӑрӑшӗ финала тухнӑ. Чи хастаррисем пӗрремӗш, улттӑмӗш, 24-мӗш, 62-мӗш шкулсенче, тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш, 46-мӗш лицейри артистсем. Ҫавӑн пекех ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче «Зеркало» студире ӑсталӑхне туптакансем. Конкурса хутшӑннӑ спектакльсене уйӑх вӗҫлениччен черетпе кӑтартса пырӗҫ. Театр ҫулталӑкӗнче пуҫарса янӑ ҫак фестиваль йӑлана кӗрессе шанаҫҫӗ йӗркелекенсем. Эпир пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫак фестиваль ака уйӑхӗнче вӗҫленет, ҫавӑн чухнех ҫӗнтерӳҫӗсене чыслаҫҫӗ. Республикӑн регбол федерацийӗнчи спортсменсем Раҫҫей кубокӗшӗн тупӑшма хатӗрленеҫҫӗ. Ӑмӑрту ҫитес тунтикун Питӗрте иртӗ. Ӑна Атланта Нева ушкӑн капитанне Рустам Базакова асӑнса ирттереҫҫӗ. Регбол федерацине иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнчен ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе Раҫҫей спорт мастерӗ Роман Алексеев ертсе пырать. Ҫак улшӑну пӗрлешӗвӗн ӗҫ-хӗлне пысӑк витӗм кӳмен. Тренировкӑсен вырӑнӗ кӑна улшӑннӑ. Халӗ спортсменсем ӑсталӑхне медицина институчӗн вӑйӑ залӗнче туптаҫҫӗ. Ҫапла майпа укҫа-тенкӗ те перекетленет. Команда аккредитаци илейменнипе ӑна спорт министерстви укҫа уйӑраймасть. Ҫак йывӑрлӑхран тухма спонсор пулӑшнӑ. 400 000 тенкӗ ҫул укҫи тата пурӑнмалли вырӑншӑн тӳлеме кӑна мар, икӗ комплект вылямалли тум саккас тума та ҫитнӗ. Пӗр пӗчӗк нюанс пур. Федерацине аккредитовать туса ӗлкӗреймерӗмӗр, кунта республиканский уровень ӗнтӗ. Но ҫитсенех сразу тӑватпӑр. Ачасем хатӗрленнӗ, лере пире пурте кӗтсе тӑраҫҫӗ ӗнтӗ. Но тӑрӑшатпӑр, ҫӗнтерме тӑрӑшатпӑр. Хальхи вӑхӑтра Пӗтӗм Раҫҫейри регбол федерацийӗн рейтингӗнче Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ команди тӑваттӑмӗш йӗрке йышӑнать. Питӗрте тупӑшу хӗрӳ пуласси куҫкӗрет. Александр Ефимов тренер хӑй те выляканскер ушкӑна шанать. Командӑн шӑнӑрӗ опытлӑ спортсменсем. 20 каччӑран 13-шӗ Раҫҫейӗн регбол мастерӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫамрӑксем те мал ӗмӗтлӗ. Малалла ҫанталӑк пирки аса илтеретпӗр. Ун хыҫҫӑн сирӗн саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ концерт пуҫланать. Эпӗ вара сывпуллашатӑп, эфирта тӗл пуличчен.